fut un temps où le monde était jeune et encore vierge de la main de l'humanité. Les fleurs ne poussaient pas dans la prairie. Seules les herbes et les buissons gris-vert ternes y poussaient. La terre était très triste, car sa robe manquait de couleur et de beauté. « J'ai beaucoup de fleurs dans mon cœur, » se dit la terre. « J'aimerais qu'elles soient sur ma robe. » Des fleurs bleues comme le ciel clair par beau temps. Des fleurs blanches comme la neige d'hiver. Des fleurs d'un jaune étincelant comme le soleil de midi. Des roses comme l'aube d'un jour de printemps. Elles sont toutes dans mon cœur. Je suis triste lorsque je regarde ma robe, toute grise et marron. Une jolie petite fleur rose entendit la complainte de la terre. « Ne sois pas triste, terre-mère. J'irai sur ta robe et je l'embellirai. » Ainsi, la petite fleur rose sortit du cœur de la terre-mère pour embellir les prairies. Mais lorsque le démon du vent la vit, il grogna. « Je ne vais pas accepter cette jolie fleur sur mon terrain de jeu. » Il se précipita sur elle, criant et hurlant, et lui souffla sa vie. Mais l'esprit de la petite fleur retourna dans le cœur de la terre-mère. Lorsque d'autres fleurs trouvèrent le courage de sortir, l'une après l'autre, le démon du vent les tua, elle aussi. Et leur esprit retourna dans le cœur de la terre-mère. Finalement, la rose de prairie proposa d'y aller. « Oui, cher enfant, » dit la terre-mère, « je vais te laisser partir. Tu es adorable et ton souffle est si parfumé que le démon du vent sera sûrement charmé par toi. Il te laissera certainement rester dans la prairie. » Alors, la rose de prairie parcourut le long voyage à travers les terrains sombres et sortit dans la prairie terne. Alors qu'elle s'éloignait, la terre-mère dit dans son cœur, « J'espère vraiment que le démon du vent la laissera vivre. » Lorsque le démon du vent la vit, il se précipita sur elle en hurlant. « Elle est jolie, mais je ne la tolérerai pas sur mon terrain de jeu. Je lui soufflerai sa vie. » Alors, il se précipita, grondant et soufflant des rafales. Alors qu'il s'approchait, il sentit l'odeur de la rose de prairie. Il se dit « comme elle sent bon. Je n'ai pas le cœur à souffler la vie d'une aussi belle jeune fille à l'odeur si agréable. Elle doit rester ici, avec moi. Ma voix doit être douce et je dois chanter de jolies chansons. Je ne dois pas l'effrayer avec mon bruit horrible. » Alors, le démon du vent changea. Il se calma. Il envoya de douces brises sur les herbes de la prairie. Il chuchota et fredonna des chansons de joie. Il n'était plus un démon. Les autres fleurs sortirent du cœur de la terre-mère et traversèrent les terrains sombres. Elles transformèrent sa robe, la prairie, en un lieu de couleur et de gaieté. Même le vent se mit à aimer les fleurs qui poussèrent parmi les herbes de la prairie. Et c'est ainsi que la robe de la terre-mère devint belle et resplendissante grâce à la beauté, à la douceur et au courage de la rose de prairie. Parfois, le vent oublie les chansons douces et devient bruyant. Mais son intensité ne dure pas longtemps. Et il ne nuit à personne dont la robe a la couleur de la rose de prairie.